Hi friends, this is Tejish Nair, my first video of Carnatic Vocal. There are 8 verses in the Sarali verse, starting with the first verse. Sa re ga ma pa da ni sa, sa ni da pa ma ga re sa. Sa re ga ma pa da ni sa, sa ni da pa ma ga re sa. Sa re ga ma pa da ni sa, sa ni da pa ma ga re sa. Sa re ga ma pa da ni sa, sa ni da pa ma ga re sa. Sarali verse number 2. Sa re ga sa re ga sa re sa re ga ma pa da ni sa sa ni da sa ni da sa ni sa ni da pa ma ga re sa. Sa re ga sa re ga sa re sa re ga ma pa da ni sa sa ni da sa ni da sa ni sa ni da pa ma ga re sa. Sa re ga sa re ga sa re sa re ga ma pa da ni sa sa ni da sa ni da sa ni sa ni da pa ma ga re sa. Sarali verse number 3. Sa re ga sa sa re ga ma sa re ga ma sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa sa ni da pa sa ni da pa ma ga re sa. Sa re ga ma sa re ga ma sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa sa ni da pa sa ni da pa ma ga re sa. Sa re ga ma sa re ga ma sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa sa ni da pa sa ni da pa ma ga re sa. Verse number 4. Sa re ga ma pa sa re sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma sa ni da pa ma ga re sa. Sa re ga ma sa sa re ga ma pa sa re ga ma pa da ni sa sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma sa ni da pa ma ga re sa. Fifth verse. Sa re ga ma sa re sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa sa ni sa ni da pa ma ga re sa. Sa re ga ma sa re sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa sa ni sa ni da pa ma ga re sa. Sa re ga ma sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa sa ni da pa ma ga re sa. Verse number 6. Sa re ga ma pa ma ga re sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa. Sa re ga ma pa ma ga re sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa. Sa re ga ma pa ma ga re sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma pa da ni sa ni da pa ma ga re sa. Seventh verse. Sa re ga ma pa ma da pa sa re ga ma pa da ni sa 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 re ga ma pa ma da pa sa re ga ma pa da ni sa
sa ni da pa ma pa da ma sa ni da pa ma ga di sa sa ri ga ma pa ma da pa sa ri ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma pa ga ma sa ni da pa ma ga di sa the eighth verse sa ri ga ma pa ma da pa sa ni di sa sa ni da pa da ni sa re sa ni da pa sa ni da pa ma ga re sa sa re ga ma pa ma da pa sa ni re sa sa ni da pa da ni da pa ma ga re sa sa re ga ma pa ma da pa sa ni re sa ni da pa da ni sa re sa ni da pa ma ga re sa. Thank you.